Nú ætlum við að kíkja aðeins á flóknari algebrubrot. Eða kannski réttara sagt algebrubrot sem virðast vera flókin. Ég ætla að byrja á að umskrifa þetta dæmi eins og það kemur úr bókinni hérna. Og þá skrifa ég það svona. Og ég ekkert búin að gera annað en að ég búin að setja sviga utan þetta hérna. Og í staðinn fyrir stóra deilingastriki þá setja ég deilingamerki hér. Mér finnst þetta mun áreinilegra svona. Síðan ætla ég að taka hvort sviga fyrir sig og gera samnefnd inn í honum. Hér einn, það það sama og einn deilt með einum. Og samnefnarinn minn hlýtur þá að vera x, y. Þannig ég þarf að lengja þetta með x, y og fæ þess vegna x, y deilt með x, y. Mínus. Og nú ætla ég að setja þetta bara upp á eitt strik strax. Mínus 1. Deilt með og set strax eitt sviga hér líka. Samnefnarinn minn upsilon. Ég þarf að margfalda sinnum upsilon hérna. Upp og niðri. Þá fæ ég x í öðru upsilon mínus x upsilon. Nei, bara x. Því það upsilonin. Þarf ekki að lengja þetta hér. Þetta bara svona. Það sem ég geri núna að ég þarf að passa mig að þetta hérna deilingamerki. Ég þarf að taka þetta brot og snúa því við. Gera ekkert annað. X, y, mínus 1, deilt með x, y, sinnum. Og nú y upp á striki sjáni. X í öðru, y, mínus x. Núna sé ég get þátt að það. Þannig að ég ætla að skrifa þetta aftur. X, y, mínus 1. Nú setjum ég upp á stórt strik. Þetta í sviga, sinnum upsilon, x, upsilon, sinnum x, þarf ekki að gera sinnum hérna, svíin, x, upsilon, mínus 1. Og nú stytti ég út upsilonum út upsilon, sviganum út í sviganum, þá eftir x í öðru undirstriki, En fyrst það allt farið fyrir ofanstrik, þá verði ég að gera 1. Hérna, þetta var svipað dæmi, lítur útverður að þrælflókið, en það kannski ekki. Ég geri það sam og áðan, ég þarf að gera samnefnd í hvorum sviga fyrir sig. Samnefnarinn greinilega x mínus upsilon sinnum x plus upsilon. Það að segja margfalda bara þetta saman því ég get ekkert frumþátt að þetta neitt. Þá þarf ég að margfalda hérna x plus upsilon, x plus upsilon og hérna með x mínus upsilon. Og hérna sinnum x og hérna sinnum upsilon. Þá fæ ég, og þetta verður svolítil langloka hjá mér, ætla strax að setja upp á eitt strik. Samnefnarinn x plus upsilon. X mínus upsilon og hérna fæ ég ég ætla að margfalda strax inn í svegana x í öðru plus 2x upsilon plus upsilon í öðru mínus og þið sjáuð að ég fæ út úr þessum svega x í öðru mínus 2x upsilon plus upsilon í öðru En af því það mínus hérna fyrir framan, þá breytast öll formerki inn í sveganum. Þess vegna ætla ég að fá hérna x í öðru plus, ekki mínus, 2x upsilon, mínus upsilon í öðru. Ef að ég að fara á hratt í að margfalda saman svegan, þá þurfið þið bara að bakka aðeins í vídeóunum til þess að fá vídeó þar sem þetta gert hægar. Þetta auðvelt. Núna get ég farið að einfalda hérna. X í öðru mínus x í öðru dettur út. Upsilon í öðru mínus upsilon í öðru dettur út. Ég fæ út 2x upsilon. Deilt með x plus upsilon. X mínus upsilon. Sinnum svíin
x í öðru mínus ysulón í öðru deilt með x ysulón. Settum upp á eitt strik. Núna, þetta átti að vera 4, 2 og 2. Núna ætla ég að margfalda saman. Svegan hérna undir striki, 4x ysulón, ég hefði alveg geta gert það á þann. Því þetta x í öðru mínus ysulón í öðru. Samokarreglan muniði. Sinnum, hér erum við með svegan x í öðru mínus ysulón í öðru og x ysulón. Stytti svega múti svega, x á múti x, ysulón til ysulón, þetta 4. Þetta leit út fyrir að vera mjög flókið, en þið sjáuð, þetta ekkert rosalega flókið ef ég með reglurnar á hreinu og passa mig að fylgja svolítið með hvað ég að gera, þannig að ég ger ekki klöfavillur.